بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ay atmaten, sslam Rebbi fell-awen. Ken-ijɛel Rebbi d adrum, ibɛed fell-awen lehmum. Ken-ifk Rebbi sser d liser. Ur ken-ifk Rebbi talaba n sser. Ncallah ayen tebɣam yeqḍa, ayen tugadem yexḍa. Awal d wa i d asentel-nneɣ ass-a, ay atmaten, ad t-id-nawi ɣef wawal. Dda Lmulud n At Mɛemmer, Mulud Mɛemmri, ad fell-as yeɛfu Rebbi, aql-aɣ di taddart-is, Tawrirt Mimun, di At Yanni, Tizi Wezzu, d yiwen n wedrar n tmussni i d-ilulen dagi gar idurar. Idurar fkan-d adrar. Mulud Mɛemmri, ad fell-as yeɛfu yerḥem, netta d bab n wawal. Iqdec ɣef wawal, issexdem awal, yeǧǧa-d ayerruj s wawal. D ayen i teẓram, d ayen i teḥṣam, d yiwen n wergaz n tmussni, d yiwen n wergaz n tjaddit, n tnaṣlit, d yiwen n wergaz i ɣ-d-ineǧǧren abrid, ineǧǧer-d abrid n sslama ur tekki ndama. Ineǧǧer-d abrid s ṣṣwab, s lmizan, s tmussni. D win issexdamen awal i yesɛan azal. Mi ara d-nini awal, anda i nezmer ad t-nessexdem yakk deg yeḥricen n ddunit s umata? Ad t-nessexdem am akken i t-issexdem Dda Lmulud, ad fell-as yeɛfu yerḥem, issexdem-it u yebna-t deg uḥric amezwaru, deg wayen yeɛnan ttrebga, awelleh, deg wayen yeɛnan, akken d-ǧǧan imezwura, leɛqud i xeddmen medden di tudert-nsen s wawal. Aḥric wayeḍ, ma d anda d-yeɣli wugur, ur ɛniɣ axxam deg ssawleɣ, daɣ ad uɣalen alma d awal. Awal i t-yefran d awal. U yerna di lmizan n teqbaylit, ǧǧan-d daɣ awal, mi d-nnan awal ma wezzil yefra, ma ɣezzif ad d-yini kra. Di teqbaylit yebnan ɣef wawal, Dda Lmulud, ad fell-as yeɛfu Rebbi, yakk deg ugerruj i ɣ-d-yeǧǧa. Xaṭer yeǧǧa-d agerruj, ur izmir ad yekfu, ur izmir ad yeḥfu. Trika i d-yeǧǧa Dda Lmulud, win ibɣan ad yewret, ad yewret. Xaṭer yiwen ma yeǧǧa-d tamurt, yeǧǧa-d tazemmurt, yeǧǧa-d axxam, ad t-werten wigad-is, imawlan-is, lwarata-ines. Ameɛna trika-agi nniḍen umi ilaq ad s-nefk azal, am tagi d-iǧǧa Dda Lmulud, a win yebɣan ad yewret, ad yewret. Mačči s lefriḍa, xaṭer ma d lefriḍa, ad t-werten idammen-is, wigad kan i s-t-iqerben. Ma d trika-agi nniḍen i d-yeǧǧa Dda Lmulud, win yebɣan ad yewret, ad yewret. Awal ad t-ssexdamen imezwura deg wayen yeɛnan ttrebga. D acu lmeɛna n wawal di ttrebga? Tecfam i wawal d-ǧǧan imezwura, hemma. sin leḥruf. Hemma, seg-s i ttṛebbin medden wiyaḍ. Hemma, seg-s i ttwellihen. Hemma, seg-s i sduqqusen, i tthuzzun. Gma-k ma ihuzz-ik, iɛuzz-ik. S wawal i ttṛebbin. Mi ara d-inin, semḥet-iyi, yettban usigna s tekkat. Ad tfehmeḍ d iger n ṣṣaba meɛqul, xaṭer izmer ad d-tesfehmeḍ awal s wawal. Lemtel s lemtel i t-yecban, yettban usigna s tekkat. D awal yesɛan azal. Iger n ṣṣaba meɛqul, d awal yesɛan azal. Di tlisa n ddunit, ama n wawal, ama n wakal. Xaṭer tilisa n wawal cubant i tlisa n wakal. Am akken akal yesɛa tilas, yesɛa tilisa, ula d awal yesɛa tilisa. Tilisa n wawal cubant tlisa n wakal. Mi ara d-inin ẓẓerb i wuḥdiq, ẓẓerb i wuḥdiq. Ad tafeḍ tabḥirt, yezzi-as-d ẓẓerb, ẓẓerb kan amecṭuḥ. Ameɛna ẓẓerb-agi yesɛa lmeɛna-s. Lmeɛna-is tibḥirt-agi tesɛa imawlan. Tibḥirt-agi tesɛa lḥurma. Ẓẓerb i wuḥdiq. Mi ara d-inin di ttrebga, deg uḥric n ttrebga, amɣar yessawal, ilemẓi yettaɣ awal, amerkanti yettnawal. Tlata imeslayen beggnen-d amek ara nebnu tawacult, amek ara nebnu amdan, ad nebnu di twacult, ad nebnu s wawal di tmetti. Ur ittili ara wugur gar imeqqranen d imecṭaḥ. Tura ass-agi heddren medden umi qqaren conflit gar les générations. Wagi d ugur. D ugur d ameqqran. D aɣbel i iceɣben les sociologues. Yeɛni, wigad yettnadin di tmetti, iceɣb-iten ṛṛay-agi, ccɣel-agi, amek ara kksen ugur i yellan gar imɣaren d ilmeẓyen. Ad naf di teqbaylit i ssexdamen s wawal, tefka-d ddwa n tifrat i wugur-agi bac ur ittili ara. Amɣar issawal, ilemẓi yettsiɣ awal. Amɣar issawal ar trugza, ccbaḥa n urgaz d tirrugza. Amɣar issawal ar tmusni, ittleqqim tamusni. Amɣar issawal ar ṣṣber, issawal ɣer leḥdaqa, issawal s ayen yelhan, yerna ad d-yefk ttejriba-ines n tudert-is, la crème n tudert-is, ad tt-id-yefk i win meẓẓiyen. Iɛac di ddunit, tesseɣr-it ddunit, u ddunit d lakul. D acu lferq gar ddunit akked lakul d lmadersa? Lmadersa ad tesseɣr inelmaden, mbeɛd ad sen-texdem l'examen. L'examen d aneggaru. Lmadersa n ddunit xaṭi. Ad texdem l'examen i umdan, mbeɛd ad tesɣer, ad tesselmed, ad tezwir di lixtibar, di limtiḥan. D ayen imi ddunit d lmadersa, ad k-tesselmed ayen ad k-tesselmed, ameɛna mačči baṭel, tikwal s nnehta, tikwal yettaǧǧa-d ccama, tikwal s imeṭṭawen, ad k-tesɣer, ad ɣ-tesɣer, ameɛna mačči baṭel. Amɣar i d-yeɣran di ddunit, ad d-yefk tamusni-is i ilmeẓyen. D ayen imi qqaren amɣar issawal, ilemẓi yettaɣ awal. Ilaq ad yerfed agerruj i d-ǧǧan imezwura. Nezwar-d awal f Dda Lmulud n At Mɛemmer, tudert-is akken ma tella, ama dagi di Tewrirt Mimun, di taddart-is, deg At Yanni, Tizi Wezzu, deg idurar, ddaw idurar, nnig idurar, ama berra n tmurt, berra n tmurt n Lezzayer, anda yella di mkul tamnaḍt, izerreɛ ayen ara yemɣin, ittleqqim tamussni, ittleqqim ayen i f-id-nettmeslay, d ṣṣwab, d lmizan, d tirrugza, d tamussni. Amɣar yessawal, ilemẓi yettaɣ awal, amerkanti yettnawal. A Ṛebbi, efk-aɣ imassen, teldiḍ-aɣ ifassen. Bɣiɣ ad d-iniɣ s wawal i ssexdamen imezwura deg uḥric n ttrebga. Rrif lkanun, rrif lkanun, ssexdamen awal, ama d imɣaren ama d timɣarin, ttrebbin s wawal, ttwellihen s wawal. Ula d lecyax i tmeɛmrin-nneɣ i icebbḥen idurar, ad yerḥem Ṛebbi akk wigad i d-yeǧǧan timeɛmarin d isem-is i d awal-is. Timeɛmert d isem-is i d awal-is. Qqaren-ak yiwen wass, asmi d-yiweḍ lweqt bac ad sɛeddin l'examen, ccix ameqqran ad ijerreb wigad yeɣran ar ɣur-s, inelmaden, s wawal. Ulac lkaɣeḍ, ulac, s wawal. D lmizan n wawal, d lmizan umeẓẓuɣ. Amek ara yewzen awal? Yenna-ak ttɛeddin-d zdat-s yiwen yiwen. Yewweḍ-d ɣur-s yiwen, yenna-yas: "Nṭeq. Ma tneṭqeḍ-d s wawal, ara nẓer d acu n wazal i tesɛiḍ." Yenna-yas: "A Ṛebbi, tehduḍ ul-iw, ar ṭṭaɛa ar d-iweffeq, ǧeɛl adrim-iw d lfeṭṭa, anda yedda ad isewweq, tawwurt ma yeldi-tt weḥnin, ur izmir ḥedd ad tt-yeɣleq." Ccix-nni yenna-yas, awal yecbeḥ igerrez, ameɛna ixuṣ. Yella wanda yenɣes, ixuṣ. Anda ixuṣ? Yenna-yas: "Imi tenniḍ, ǧeɛl adrim-iw d lfeṭṭa, anda yedda ad isewweq." Yenna-yas: "Win isɛan adrim, teččur texriḍt-is, yezmer ad isewweq, ad d-yeqḍu." Yenna-yas: "Nekkni nebɣa wara isewwqen s wawal. Wara isewwqen s wawal. Ma yella awal yesɛa azal, awal ad sewwqen seg-s medden, ad qḍun medden s wawal, ula ma ur nesɛin adrim." Yenna-yas: "Amek ara d-iniɣ?" Yenna-yas: "Ur d-qqar ara ǧeɛl adrim-iw d lfeṭṭa, anda yedda ad isewweq, beddel-it, semmi-yas ǧeɛl awal-iw d lfeṭṭa, anda yedda ad isewweq." Iɛawed-as-d: "A Ṛebbi, tehduḍ ul-iw, ar ṭṭaɛa ar d-iweffeq, ǧeɛl awal-iw d lfeṭṭa, anda yedda ad isewweq, tawwurt ma yeldi-tt weḥnin, ur izmir ḥedd ad tt-yeɣleq." D wagi d awal yesɛan azal, i ssexdamen imezwura deg uḥric n ttrebga, seg-sen Dda Lmulud, ad fell-as yeɛfu Ṛebbi, win iɣran trika-ines ad yaf belli awal di tudert-is yella. Sxedmen awal di leɛqud. Ass-agi, ugur ameqqran i nesɛa yakk, d acu-t? Mi ara xedmen medden leɛqud, u teẓram tura leɛqud ad ttwexdamen ar nnuṭir. Ad ruḥen ɣer lmuwteq, ɣer nnuṭir, ilaq inagan, ilaq lekwaɣeḍ, ilaq ssenyatur, ilaq iḍuḍan-ik, kulci yella. Kulci ijerred di lkaɣeḍ. Ameɛna ay atmaten, d ayen i teḥṣam, d ayen i teẓram, uguren imeqqranen i ttidiren yemdanen deg wayen ɛnan leɛqud. Yeḍra uxeṣṣar di leɛqud. Xedmen imdanen leɛqud s lkaɣeḍ, ar juge de paix, les notaires, ameɛna ttidiren uguren imeqqranen i ten-issawḍen s axxam n ccreɛ, Acḥal n lesnin ur s-d-ufin tifrat. Asteqsi, anda yella wugur? Ayɣer yella lkaɣeḍ, yella leɛqed, llan inagan, ameɛna llan wuguren? Teẓram anda nuḍen bac ad ndawi iman-nneɣ? D awal. Awal, ma nerra-yas azal, ur neḥwaǧ ara ula d lkaɣeḍ. Ma nerna-d lkaɣeḍ, wagi ad d-yernu kan, ad d-yefk zzyada, ad tt-id-icebbeḥ. Ameɛna lsas yella, laṣel yella, lxuf ulac. D ayen imi imezwura d ayen teḥṣam, zzenzen medden tiferkiwin, zzenzen acu zzenzen, seg wa ɣer wa, wa yezzenz, wa yuɣ. Win ibɣan ad icafeɛ, yella lqanun n tɛerfit, d acu lweqt i yesɛa lḥeqq bac ad icafeɛ, mulac dayen tamurt tbeddel imawlan. Ulac wara inekkren wayeḍ. Awal yesɛa azal. Ma nebɣa tifrat ad tgerrez tudert-nneɣ, ilaq ad d-yuɣal wazal i wawal. Aḥric wis tlata s yis ara nfukk, ssexdamen awal di tifrat, anda wezznen medden wiyaḍ, deg wuguren, di tlufa, ur ɛniɣ axxam d yessawleɣ, dinna i d-tettban trugza, ccbaḥa n wergaz d tirrugza, dinna i d-yettban lmizan, dinna i d-yettban ṣṣwab. Mi ara d-yeɣli wugur ger yemdanen, ama ɣef talast, ama ɣef tmurt, ama ɣef tzemmurt, ama ɣef ṛṛay, aql-aɣ di ddunit i nettidir. Ameɛna imezwura i yefkan azal i wawal, d nitni i d-yennan: awal i t-yefran d awal. Awal i t-yefran d awal. Ferrun akk tilufa i d-innulfan, ama di twaculin, ama deg iderman, ama di tmetti s umata, s wacu s-d-ttafen tifrat? S wawal, awal i t-yefran d awal. Ad yerḥem Rebbi imezwura amek i qqaren, mi d-yeɣli wugur ger yemdanen, ger yexṣimen, ad rzun fell-asen, qqaren-asen: nerza-d fell-awen, ad nejber ayen yerẓen, ad nebnu ayen ihudden, ad nezzizdeg ulawen iluɣen, ad nezreɛ assirem deg wulawen. Awal i t-yefran d awal, xaṭer awal ibennu yetthuddu, awal ijebber yettruẓu, awal izzizdig isluɣu, awal ittawi-d ccwal, awal ittawi-d talwit, awal izerreɛ assirem deg wulawen, am akken awal izerreɛ layas deg wulawen. Ncallah ad nili seg wigad ara yefken azal i wawal, wa nefk azal, wa nerr tajmilt i wigad yefkan azal i wawal, seg-sen lejdud-nneɣ akken ma llan, seg-sen amussnaw-nneɣ ameqqran, adrar n tmussni, Dda Lmulud n At Mɛemmer, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Ǧǧiɣ-awen talwit, ar timlilit, ad ken-yefk Rebbi sser d liser, talaba n sser.